Sabar menunggu sebentar, kami sebentar lagi akan memulai acara. Selamat datang pula kepada seluruh peserta webinar. "55 tahun perjalanan Universitas Negeri Semarang menjadi pilar kemajuan pendidikan Indonesia. 55 tahun mengantar talenta muda mengabdi di berbagai penjuru persada, menebar nilai konservasi, menginspirasi kemajuan negeri. Dilandasi niat mulia mencerdaskan bangsa, Universitas Negeri Semarang lahir tahun 1965. Ia bermetamorfosis menjadi rumah ilmu pengembang peradaban unggul menjadi kebanggaan Indonesia. Ia selaksa kereta, di mana niat tulus menjadi rel, dan prestasi menjadi energi penggeraknya. Itulah yang mengantarkan UNNES dewasa menemu jati dirinya, siap menapaki hari baru sebagai universitas berkelas dunia. Secara kelembagaan, sejak tahun 2016, UNNES telah dikukuhkan sebagai universitas unggul terakreditasi A. Ia juga menjadi rumah ilmu yang diminati anak-anak muda, menjadi peringkat 5 perguruan tinggi paling diminati di Indonesia. Kualitas akademik mengundang pengakuan masyarakat dunia dalam 10 tahun terakhir. Akselerasi jumlah prodi terakreditasi A mencapai 65%. Pada waktu yang sama, lembaga-lembaga dunia mengakui keunggulan melalui akreditasi dan sertifikasi internasional yang diperolehnya. Hasilnya, Universitas Negeri Semarang menjadi ruang nyaman bagi lahirnya cendekia muda berkelas dunia. Prestasi mahasiswa bertebaran dalam bidang akademik, inovasi, kewirausahaan, seni, dan olahraga. Laksana pohon yang terus bertumbuh, semakin rindang, semakin indah, semakin besar kebermanfaatannya. UNNES unggul untuk Indonesia maju.
55 tahun perjalanan Universitas Negeri Semarang menjadi pilar kemajuan pendidikan Indonesia. 55 tahun mengantar talenta muda mengabdi di berbagai penjuru persada, menebar nilai konservasi, menginspirasi kemajuan negeri. Dilandasi niat mulia mencerdaskan bangsa, Universitas Negeri Semarang lahir tahun 1965. Ia bermetamorfosis menjadi rumah ilmu pengembang peradaban unggul menjadi kebanggaan Indonesia. Ia selaksa kereta, di mana niat tulus menjadi rel, dan prestasi menjadi energi penggeraknya. Itulah yang mengantarkan UNNES dewasa menemu jati dirinya siap menapaki hari baru sebagai universitas berkelas dunia. Secara kelembagaan, sejak tahun 2016, UNNES telah dikukuhkan sebagai universitas unggul terakreditasi A. Ia juga menjadi rumah ilmu yang diminati anak-anak muda, menjadi peringkat 5 perguruan tinggi paling diminati di Indonesia. Kualitas akademik mengundang pengakuan masyarakat dunia dalam 10 tahun terakhir. Akselerasi jumlah prodi terakreditasi A mencapai 65%. Pada waktu yang sama, lembaga-lembaga dunia mengakui keunggulan melalui akreditasi dan sertifikasi internasional yang diperolehnya. Hasilnya, Universitas Negeri Semarang menjadi ruang nyaman bagi lahirnya cendekia muda berkelas dunia. Prestasi mahasiswa bertebaran dalam bidang akademik, inovasi, kewirausahaan, seni, dan olahraga. Laksana pohon yang terus bertumbuh, semakin rindang, semakin indah, semakin besar kebermanfaatannya. UNNES unggul untuk Indonesia maju. Lima 55 tahun perjalanan Universitas Negeri Semarang menjadi pilar kemajuan pendidikan Indonesia. 55 tahun mengantar talenta muda mengabdi di berbagai penjuru persada, menebar nilai konservasi, menginspirasi kemajuan negeri. Dilandasi niat mulia mencerdaskan bangsa, Universitas Negeri Semarang lahir tahun 1965. Ia bermetamorfosis menjadi rumah ilmu pengembang peradaban unggul menjadi kebanggaan Indonesia. Ia selaksa kereta, di mana niat tulus menjadi rel, dan prestasi menjadi energi penggeraknya. Itulah yang mengantarkan UNNES dewasa menemu jati dirinya siap menapaki hari baru sebagai universitas berkelas dunia. Secara kelembagaan, sejak tahun 2016, UNNES telah dikukuhkan sebagai universitas unggul terakreditasi A. Ia juga menjadi rumah ilmu yang diminati anak-anak muda, menjadi peringkat 5 perguruan tinggi paling diminati di Indonesia. Kualitas akademik mengundang pengakuan masyarakat dunia dalam 10 tahun terakhir. Akselerasi jumlah prodi terakreditasi A mencapai 65%. Pada waktu yang sama, lembaga-lembaga dunia mengakui keunggulan melalui akreditasi dan sertifikasi internasional yang diperolehnya. Hasilnya, Universitas Negeri Semarang menjadi ruang nyaman bagi lahirnya cendekia muda berkelas dunia. Prestasi mahasiswa bertebaran dalam bidang akademik, inovasi, kewirausahaan, seni, dan olahraga. Laksana pohon yang terus bertumbuh, semakin rindang, semakin indah, semakin besar kebermanfaatannya.
UNNES unggul untuk Indonesia maju. "55 tahun perjalanan Universitas Negeri Semarang menjadi pilar kemajuan pendidikan Indonesia. 55 tahun mengantar talenta muda mengabdi di berbagai penjuru persada, menebar nilai konservasi, menginspirasi kemajuan negeri. Dilandasi niat mulia mencerdaskan bangsa, Universitas Negeri Semarang lahir tahun 1965. Ia bermetamorfosis menjadi rumah ilmu pengembang peradaban unggul menjadi kebanggaan Indonesia. Ia selaksa kereta, di mana niat tulus menjadi rel, dan prestasi menjadi energi penggeraknya. Itulah yang mengantarkan UNNES dewasa menemui jati dirinya, siap menapaki hari baru sebagai universitas berkelas dunia. Secara kelembagaan, sejak tahun 2016, UNNES telah dikukuhkan sebagai universitas unggul terakreditasi A. Ia juga menjadi rumah ilmu yang diminati anak-anak muda, menjadi peringkat 5 perguruan tinggi paling diminati di Indonesia. Kualitas akademik mengundang pengakuan masyarakat dunia dalam 10 tahun terakhir. Akselerasi jumlah prodi terakreditasi A mencapai 65%. Pada waktu yang sama, lembaga-lembaga dunia mengakui keunggulan melalui akreditasi dan sertifikasi internasional yang diperolehnya. Hasilnya, Universitas Negeri Semarang menjadi ruang nyaman bagi lahirnya cendekia muda berkelas dunia. Prestasi mahasiswa bertebaran dalam bidang akademik, inovasi, kewirausahaan, seni, dan olahraga. Laksana pohon yang terus bertumbuh, semakin rindang, semakin indah, semakin besar kebermanfaatannya. UNNES unggul untuk Indonesia maju. Aman, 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 Indonesia Raya aman. Aman, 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 Indonesia Raya aman. Amin, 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 amin. Ya Rabbi Rabbal Alamin. Amin, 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 amin. Wa ya mujibas sa'ilin. Kita semua putra-putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, ajib-ajib terus Indonesia Raya. Kita semua putra-putri
yang harus kita jaga. Tanah airku kaya alam dan puraunya, mari kita rawat itu semuanya. Tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Kita semua anak Indonesia, dari satu garis dalam khatulistiwa. Beda-beda tapi kita tetap satu jua, bersatu padu dalam membangun Nusantara. Kita semua anak Indonesia, berbahasa satu bahasa Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke itulah kita, jadi satu padu itulah Indonesia. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la Kami anak Indonesia, tanah airku tumpah darahku. Ayo jaga Indonesia senantiasa dalam merdeka. Wahai pemuda, mari satukan bangsa agar tak ada lagi segala perpecahan. Pemuda harapan bangsa, marilah kita bangun Nusantara. Tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku
Saya Hasrul Azwar, Duta Besar luar biasa dan berkuasa penuh Republik Indonesia untuk Kerajaan Maroko dan Republik Islam Mauritania. Pada kesempatan ini berterima kasih kepada Universitas Negeri Semarang yang memberikan kesempatan kepada saya untuk mengemukakan extended abstract dalam rangka webinar yang dilaksanakan oleh UNNES sebagai realisasi kerjasama antara UNNES dengan Kedutaan Besar Maroko di Jakarta. Dari berbagai topik judul yang diberikan kepada kami, maka kami memilih yang berkaitan dengan pendidikan. Pendidikan yang mampu menciptakan suasana yang demokratis, patriotik, dan cinta damai. Islam adalah agama yang sangat disiplin dalam mengajarkan pendidikan. Banyak keterangan dalam Al-Quran dan hadis atau as-sunnah yang berkaitan dengan hebatnya peran pendidikan. Dari mulai hadis, belajarlah kamu ke negeri Cina, belajarlah dari mulai ayunan sampai di al-ahad, dan kemudian Al-Quran yang kita tahu ayat pertama itu adalah Iqra. Itulah hebatnya ajaran Islam tentang pendidikan. Namun mau tidak mau, suka atau tidak suka, like or dislike, ternyata hasil penelitian dari Pew Research di Amerika pada tahun 2016, rata-rata umat Islam yang pria itu hanya pendidikan sekitar 6,5 tahun, dan bagi wanita atau muslimah sekitar 4,9 atau 5 tahun. Begitulah rendahnya menurut riset dari lembaga di Amerika. Jadi tidak related, sepertinya kontradiksi, padahal seharusnya melekat. Nah, Islam sebagai sebuah agama yang rahmatan lil alamin harus bisa menciptakan pendidikan yang bernuansa demokrasi. Islam mengenal ada 4 mazhab yang seperti kita tahu, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Padahal itu mengatur teknis peribadatan saja, bagaimana sholat, zakat, puasa, haji, etc. Tapi justru umat Islam terbentur, berpecah konflik, seakan tidak damai. Seakan-akan suatu mazhab itu dominan terhadap mazhab yang lain, yang membuat kita saling terkadang membenci. Atau lebih ekstrim lagi, antara Sunni dan Syiah. Terkesan bahwa Islam tidak bisa disandingkan dengan demokrasi, toleransi, kedamaian. Padahal ajaran Islam tidak seperti itu. Nah, bagaimana pendidikan mampu menciptakan perdamaian, sikap patriotik yang tidak ingin menang sendiri, dan kemudian mampu menciptakan perdamaian. Karena hanya orang-orang intelektual yang berakhlakul karimah yang mampu menciptakan perdamaian. Sehingga apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa saya akan meninggikan derajat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang memiliki ilmu pengetahuan atau yang memiliki ilmu yang banyak. Jadi pada prinsipnya pendidikan menurut Islam harus mampu menciptakan suasana yang demokratis, menciptakan kondisi yang patriotik, dan cinta akan perdamaian. Terima kasih. Salam kami dari Rabat, Maroko. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ladies and gentlemen, our honorable guests, we cordially invite you to be seated at the available chairs because in a few minutes we will begin our webinar. And for the audience on screen on Zoom, we would like to announce that we will begin shortly, so please be ready. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon, selamat siang, nahrakum syahid. The Excellency in the Advisory Board of the President of Republic of Indonesia, the Excellency, the Ambassador of the Kingdom of Morocco to the Republic of Indonesia, the Excellency, the Ambassador of the Republic of Indonesia to the Kingdom of Morocco, the Excellency, the Ambassador of the Islamic Republic of Afghanistan to Indonesia, the Excellency, the Ambassador of the Republic of Indonesia to Afghanistan, the Honorable, the Representative of Coordinating Ministry for Political, Legal, and Security Affairs of the Republic of Indonesia, the Honorable, the Representative of the Ministry of Home Affairs, Republic of Indonesia, the Honorable, the Representative of the Ministry of Finance, Religious Affairs, and the Cooperatives and Small and Medium Enterprises, the Republic of Indonesia. The Honorable Rector of Universitas Negeri Semarang, the Honorable Vice Rectors, the Honorable all Universities, national and international partners, the Honorable all keynote speakers for today's webinar, the Honorable all top managements of UNNES, distinguished guests, and all participants. We welcome you to the UNNES Morocco International Webinar, Redefining Democracy and State Patriotism for a Peaceful Muslim World. Ahlan wa marhaban. This webinar is held for celebrating the 56th anniversary of Universitas Negeri Semarang and the 60 years of diplomatic relations between the Kingdom of Morocco and the Republic of Indonesia. On today's occasion, we are delighted to welcome all the participants and distinguished guests who are present here at UNNES, especially for Honorable Speaker, Dr. Honoris Causa Habib Lutfi bin Ali bin Yahya, the Ambassador of Kingdom of Morocco to Indonesia, His Excellency Mr. Uwadia bin Abdullah, and Deputy Head of Mission of the Embassy of Kingdom of Morocco to Indonesia, Mr. Munir Belayachi. We also would like to say welcome to His Excellency Mr. Hasrul Azwar, the Ambassador of the Republic of Indonesia to the Kingdom of Morocco, and Mr. Aziz El Khobaiti Al Idrisi Hassani as the President of the International Academic Center of Sufi and Aesthetic Studies of Indonesia. Ahlan wa marhaban bihudurikum ma'ali as-Sayyid Wadia bin Abdullah, Safirul Mamlakah Al-Maghribiyah bi Indonesia, ma'as Sayyid Munir Belayachi, Naibus Safir fi Jamiati Semarang Al-Hukumiyah UNNES, Al-Jami'at Tahta Syiar Nasri Fakofatis Syiana Al-Bi'iyah Wahidvis Samaati Dualiyah. And we also will say welcome to all participants who already joined us in Zoom. The participants in this webinar today are not only the representatives from the ministry in Indonesia and the Kingdom of Morocco, but also from our neighbor country, Sudan, Jordan, Arab Saudi, Egypt, and Afghanistan, and many more. We also would like to appreciate the presence of all participants from universities, schools, and also Islamic institutions from all over Indonesia who has joined us today. Please enjoy the occasion. Ladies and gentlemen, before starting the agenda of today's webinar, please allow us to read the rules of the webinar that all online participants should follow. Participants fill the attendance form by clicking this link. Yaqumul musharikun bimal istimarotil hudur bidhaghti ala hadar rabith. Participants' ID should be written by complete name, then followed by institution's name.
Yalzamu kitabatul hawiyah bismihil kamil wa yataba'uhu ismal jami'ah wal muassasah. Participants should turn the camera on and stay muted during the webinar unless the moderator allows them to speak up. Yajibu tashghilul kamera wa yatrukul mikrofon syamiton khilala ijra'in nadwah. Participants may ask questions by raising hand when Q&A sessions going on or typing in the chat box. Yumkinul lil musyarikin forhal as'ilah antoriki rafil yada inda istimrori jalsatil as'ilah wala ajwiba awil kitabah fi murabbail dardasyah. A certificate will be given to all participants who already submit the attendance form. Sayatimu manhus syahadah al-elektroniyah lil musyarikin alladhina qaddamu bil fil istimarat bil hudur. Ladies and gentlemen, please rise for Indonesians and Morocco national anthem. Hadirin yang kami hormati, lagu kebangsaan Republik Indonesia dan Kerajaan Maroko, hadirin dimohon berdiri. Please be seated. Hadirin disilakan duduk kembali. The next addendum is praying. Allow me to invite you to have a prayer, and the prayer will be led by Mr. Muhammad Azil Mashkur. Hadirin yang kami hormati, berikutnya adalah doa, dan doa akan dipimpin oleh Bapak Muhammad Azil Mashkur. Kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illahi ta'ala wa fi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jallikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abadan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan halalan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, it is an honor for us to now invite our Rector of Universitas Negeri Semarang to deliver a keynote speech. Para hadirin yang kami hormati, selanjutnya adalah pidato kunci dari Bapak Rektor Universitas Negeri Semarang kepada Profesor Dr. Fatur Rahman MHU. Kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, menjelang sore. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Good afternoon, ladies and gentlemen. I will give the speech with bahasa Indonesia. Yang kami hormati dan muliakan guru kita Maulana Dr. Honoris Causa Habib Lutfi bin Yahya yang segera nanti akan rawuh di tengah-tengah kita. Yang kami hormati dan muliakan Duta Besar Maroko untuk Indonesia Mr. Wadia Benadela. Juga yang kami hormati dan muliakan President of International of Academic Center of Sufi and Aesthetic Studies, Mr. Aziz El Kopaid Idrisi Hasani. Moderator, Mr. Munir Berayaci. Yang kami hormati pula Duta Besar Republik Indonesia untuk Maroko, Bapak Hasrul Anwar, para tamu undangan yang hadir secara luring, para alim ulama yang terkhusus yang hadir secara langsung, yang saya hormati, saya muliakan,
Gus Lukman Hakim, pengasuh Pondok Pesantren As-Zuhri Semarang, beserta Ibu Nyai. Yang kami hormati pula sahabat UNES, guru kita, pesantren lingkar kampus, Gus Nuhin, pengasuh Pondok Pesantren Al-Asror, juga yang saya hormati Gus Malik, Pondok An-Najma. Saya hormati pula Gus Arwani, yang saya hormati pula Gus Haki, yang saya hormati pula Kiai Anam, Pondok Futuhiyah, juga Gus Agus yang hadir dengan para kiai dan juga santri. Yang saya hormati seluruh pimpinan Universitas Negeri Semarang, para wakil rektor, para dekan, ketua lembaga, direktur pasca sarjana, juga yang hadir secara daring, ketua majelis profesor, ketua senat, dan seluruh anggota senat. Yang saya hormati ketua dan Mawata UNES dan wakil yang hadir secara luring, juga Bapak Ibu semuanya, hadirin seluruhnya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada hari ini kita bisa kembali bertemu dalam seminar internasional bersama dengan tema Redefining Democracy and State Patriotism for Peaceful Muslim World. Acara ini sungguh membanggakan dan membahagiakan hati kita semuanya, terutama warga Universitas Negeri Semarang dan juga masyarakat Indonesia pada umumnya, karena kepercayaan dari dunia Islam, khususnya sahabat kita dari Maroko, untuk bersama-sama dengan kita menyelenggarakan acara yang luar biasa ini. Seminar ini menandai niat baik, ikhtiar kolektif dua bangsa besar, yaitu Indonesia dan Maroko, untuk menjalin hubungan keilmuan secara harmonis demi terciptanya masyarakat yang damai dalam lingkungan negara-negara Muslim di dunia. Saya sampaikan selamat datang kepada guru-guru kami yang kami muliakan, kepada para hadirin semuanya di Universitas Negeri Semarang. Meskipun acara ini dilaksanakan secara daring, kesediaan Bapak Ibu semua untuk hadir dalam webinar internasional ini juga merupakan kehadiran dan sekaligus berkah bagi UNES dalam pengembangan ilmu, pengetahuan, dan kebermanfaatannya. Juga menjadi doa spirit bagi UNES dalam meningkatkan akselerasi menjadi perguruan tinggi yang mendunia. Karena itu saya mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada hadirin semuanya. Guru-guru kami yang kami muliakan, juga Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya hormati, Universitas Negeri Semarang adalah universitas dengan visi universitas berwawasan konservasi dan bereputasi internasional. Sebagai universitas berwawasan konservasi, kami senantiasa menjunjung tinggi sekaligus menjadi pendorong pengawetan dan pemanfaatan sumber daya secara lestari. Tidak hanya sumber daya alam dan lingkungan, tetapi kami juga berkomitmen melakukan pelestarian pada sumber daya seni dan budaya, serta yang terutama adalah moral dan karakter. Dalam upaya pelestarian nilai dan karakter itu, kami berupaya memberi perhatian kepada nilai-nilai luhur yang dimiliki bangsa Indonesia pada khususnya dan masyarakat dunia pada umumnya. Dan salah satu nilai tersebut
adalah kedamaian. Oleh karena itu, tema seminar kita hari ini merupakan tema yang sangat dekat dengan cita-cita dan visi Universitas Negeri Semarang dalam melestarikan nilai-nilai luhur kita. Dalam meraih visi tersebut, Universitas Negeri Semarang memiliki semboyan Rumah Ilmu Pengembang Peradaban Unggul. Semboyan itu kami niatkan sebagai komitmen agar universitas ini menjadi rumah, menjadi tempat yang paling nyaman bagi insan untuk menciptakan dan mengembangkan ilmu pengetahuan serta memberikan manfaat bagi peradaban yang unggul. Izinkan juga saya menyampaikan bahwa berkat bimbingan dari para guru, dukungan pemerintah dan masyarakat, Universitas Negeri Semarang telah meraih sejumlah prestasi penting baik nasional maupun internasional. Kami juga telah menjalin kerjasama luas dengan universitas, organisasi masyarakat, dan industri dari berbagai negara di 5 benua. Kerjasama tersebut direalisasikan dalam bentuk riset bersama pertukaran dosen dan mahasiswa serta pengembangan inovasi unggul. Sejumlah mitra strategis kami antara lain Universitas Muhammad Morocco. Kemudian kita juga bekerja sama dengan Universitas Poland, Monash University di Australia, dengan Universitas Thailand, juga dengan Hokkaido University Jepang, Arab Open University, KSA, dan juga The Ohio State University USA, dan berbagai universitas lain dalam melaksanakan pendidikan, penelitian, dan pengabdian kepada masyarakat. Kami berupaya mengadaptasi nilai-nilai luhur Islam dan agama-agama lain. Oleh karena itu, berkat doa dan dukungan guru-guru kita dan Bapak Ibu semuanya, Universitas Negeri Semarang tetap ditetapkan oleh Lembaga Pemeringkatan Internasional for ICU di tahun yang lalu sebagai perguruan tinggi paling islami pada peringkat 1 di dunia. Nilai-nilai Islam kami adaptasi dalam berbagai model pendidikan agar keluhuran nilai-nilai Islam dapat dihayati oleh mahasiswa, dosen, dan sivitas akademika lain. Beberapa kegiatan tersebut berupa UNNES berselawat yang dilaksanakan secara rutin. Kami juga memberikan afirmasi kepada calon mahasiswa penghafal Al-Quran agar masuk ke UNNES dengan jalur khusus dan mendapatkan beasiswa. Keluhuran nilai Islam juga kami wujudkan dengan kebersamaan untuk berbagi melalui rumah amal yang menghimpun dana dari dosen, karyawan, kemudian menyalurkannya dalam bentuk beasiswa bagi anak-anak kita yang membutuhkan. Dalam upaya mengembangkan nilai-nilai Islam, kami juga bekerja sama dengan pesantren di sekitar kampus atau pesantren lingkar kampus. Kerjasama dengan pesantren diperluas cakupannya dengan berpartisipasi aktif dalam forum Cinta Tanah Air, yaitu Forum Silaturahmi Pesantren dan Perguruan Tinggi di Jawa Tengah. Semoga dengan bimbingan para ulama, para habaib, dan para kiai, upaya kami dalam mengadaptasi dan mengembangkan nilai-nilai luhur Islam dalam pendidikan tinggi mendapatkan berkah dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru-guru kami yang kami muliakan, juga Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami hormati, sebagai negara dengan penduduk Muslim terbesar, Indonesia memiliki peran strategis dalam mengembangkan persahabatan internasional di antara negara-negara Muslim di dunia. Sejarah menunjukkan bahwa Indonesia adalah saudara bagi negara-negara Islam di dunia. Itu terbukti dari kenyataan historis
bahwa negara-negara Islam seperti Mesir, Pakistan, Suriah, Maroko adalah negara sahabat yang memberikan dukungan pertama bagi kemerdekaan Indonesia. Melalui konferensi Asia Afrika, Indonesia juga memberikan dukungan kemerdekaan kepada Maroko. Persaudaraan itu bukan semata persahabatan politik, melainkan persahabatan dalam hati, karena kita juga disatukan oleh rasa persaudaraan sebagai negara berpenduduk Muslim terbesar. Oleh karena itu, sebagai saudara kita harus selalu bergandeng tangan, meraih cita-cita dan kemuliaan bersama, juga dalam menghadapi tantangan bersama. Saya melihat bahwa masyarakat dunia saat ini sedang mengalami 4 pergulatan besar. Pertama, pergulatan besar tersebut terjadi karena seluruh warga dunia menghadapi perubahan era disrupsi. Kedua, bangsa-bangsa di dunia sedang diliputi kekhawatiran tentang bangkitnya kekuatan ultranasional yang dikhawatirkan merusak sendi persahabatan antar bangsa. Ketiga, dunia juga sedang mengalami konfigurasi kekuatan baru, khususnya dalam bidang ekonomi dan politik. Perseteruan ekonomi Amerika dan Cina membawa imbas kepada negara-negara lain termasuk Indonesia dan barangkali juga Maroko. Keempat, di lingkungan negara-negara Islam sendiri, saya melihat bahwa ancaman paham radikal juga belum sepenuhnya hilang setelah hancurnya ISIS. Sel-sel paham radikal terpancar ke berbagai negara dan berkembang dan mencoreng citra Islam sebagai agama penuh kedamaian, agama rahmatan lil alamin. Guru-guru kami yang kami muliakan, juga Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya hormati, situasi global tersebut juga berimbas dalam kehidupan masyarakat, khususnya masyarakat Muslim di Indonesia. Sesungguhnya kami sebagai sebuah negara bangsa telah memiliki fondasi yang amat kuat, yaitu Pancasila. Pancasila adalah fondasi kukuh yang membuat bangsa Indonesia berdiri kukuh, tangguh menghadapi aneka tantangan. Pancasila adalah warisan yang tak ternilai harganya yang diberikan para pendiri bangsa Indonesia ini, termasuk para ulama, para habaib, para kiai, dan tokoh nasional dan tokoh agama lain. Dengan Pancasila, bangsa Indonesia memiliki visi yang jelas dalam menyikapi gejolak internasional dan eksternal. Dengan Pancasila dan semboyan Bhinneka Tunggal Ika, bangsa Indonesia mampu mengelola perbedaan secara harmonis, menjadikan perbedaan tersebut sebagai berkah dari Tuhan yang Maha Esa. Meski demikian, bangsa Indonesia juga sedang mengalami 2 tantangan serius. Tantangan eksternal yang masih dihadapi berupa masuknya gerakan Islam transnasional yang hendak memaksakan Islam secara eksplisit sebagai dasar negara. Padahal Pancasila merupakan sebuah pemikiran moderat yang telah mengakomodasi nilai-nilai Islam secara inheren, bukan secara tersurat, melainkan secara tersirat. Secara internal, bangsa Indonesia juga masih
menghadapi potensi kebangkitan Islam radikal dan ekstrim. Meskipun saat ini gerakan tersebut cenderung melemah, potensi kebangkitannya sungguh harus diwaspadai. Guru kami dan hadirin yang kami muliakan, tantangan global dan nasional tersebut perlu disikapi dengan meningkatkan kerjasama sesama negara muslim dengan arif. Kita perlu meningkatkan kerjasama di berbagai bidang sehingga dapat menguatkan satu sama lain. Sebab menurut pandangan saya, persahabatan sesama negara muslim merupakan persahabatan yang esensial karena tidak hanya diikat oleh kepentingan sesaat, melainkan diikat oleh keyakinan yang berdimensi dunia dan akhirat. Untuk tujuan itulah, seminar ini memiliki peran yang sangat strategis. Seminar ini diharapkan dapat meningkatkan pemahaman moderasi agama dengan menggali dan mempertemukan gagasan tokoh dari dua negara, yakni Indonesia dan Maroko. Alhamdulillahirrahmanirrahim, guru-guru kita telah berkenan untuk berbagi ilmu kepada kita dalam forum ini. Seminar ini juga diharapkan dapat meningkatkan dialog keilmuan dua bangsa. Sebagai bangsa yang bersaudara, rasanya amat indah jika kita bisa bertukar gagasan satu sama lain untuk kemajuan dan manfaat bersama. Selain itu, seminar ini juga dapat meningkatkan hubungan dan kerjasama kebudayaan dua bangsa bersaudara ini. Ke depan, semoga kerjasama yang lain dalam bidang budaya, agama, ilmu pengetahuan, ekonomi, dan bidang-bidang lain dapat kita jalin bersama. Guru-guru kami yang kami muliakan, juga Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya hormati, pada kesempatan yang mulia ini izinkan saya mewakili Universitas Negeri Semarang menghaturkan apresiasi dan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada guru kami Maulana Dr. Honoris Causa Habib Lutfi bin Yahya. Terima kasih telah membimbing kami dengan nasihat-nasihat yang sejuk dan menenteramkan. Apresiasi juga setinggi-tingginya kami sampaikan kepada pemerintah Maroko, khususnya kepada Duta Besar Maroko untuk Indonesia, juga kepada guru kami, President of International of Academic Center of Sufi and Aesthetic Studies, Tuan Aziz El Kobaid Idrisi Husani. Insya Allah, persahabatan Indonesia dan bangsa Maroko senantiasa terjaga dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian juga dapat saya sampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya jika ada tutur kata yang kurang berkenan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa membimbing kita semuanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, now let us watch one traditional music and dance video from the Kingdom of Morocco. Please enjoy. سلام عليكم سلام
was very interesting Moroccan dances and traditional music, which we wish to actually enjoy directly. Well, ladies and gentlemen, let us proceed to the main agenda, which is the plenary presentations. To lead the discussions, we would like to have Mr. Munir Bilayashi, the Deputy Ambassador of the Kingdom of Morocco to the Republic of Indonesia, to act as the moderator. Mr. Munir Belayachi was born on 14 August 1963 in province Taounate, Morocco. He has experience working in diplomatic areas since 1989 worldwide, such as being Deputy Consul in France, Counselor in the USA and Sweden, and being as Deputy Head of Mission in Embassy of the Kingdom of Morocco in Indonesia. Mr. Belayachi finished his study of Bachelor in English Language and Post-Bachelor degree of Advanced Studies in English Language and Literature, Mohammed V University. And he continued his master degree in diplomacy from Mediterranean Academy of Diplomatic Studies Academy and master degree in Information Technology and Communication from USDA Graduate School, Washington, D.C., the USA. Without any further ado, our moderator, ladies and gentlemen, Mr. Munir Bilayashi, the time is all yours. Good afternoon, sisters and brothers. First, allow me to say one few words. It's just I'm very happy to be here for the first time in Semarang to participate to this really academic and enriching event. So today I will go to moderate all the speakers here and taking all the questions and answers, etc. أتمنى من الله التوفيق لنا جميعا وشكرا. So our first speaker today is His Excellency Harsoul Azwar, Ambassador of the Republic of Indonesia to the Kingdom of Morocco. I need to say brief words about His Excellency Harsoul Azwar in 5 minutes or less. That's my obligation. I will do my best to say as much as I can. So first of all, on the academic level, His Excellency Azwar got master degree from University of North Sumatra. He also had bachelor's degree in Sharia State Institute of Islamic Studies, North Sumatra. So in brief, His Excellency Pak Azwar is a multi-dimensional personality. Now I'm saying that he is a man of religious studies, he is also a diplomat, and he is also a politician for having been member of parliament of United Development Party from 1982 to 1919. So, above all, being a man also of education, because in early ages of his, he was a teacher. So this is really a rich personality, Indonesian personality, and even he is a sportsman. Sportsman for being advisor of Bintang Jonar Medan Football Club, chairman of National Sports Council North Sumatra, and committee member of Indonesian Football Association. So he is really a multifaceted diplomat, and we are proud to have him as ambassador to the Kingdom of Morocco. Today, His Excellency will be talking about the role of education in creating a democratic, patriotic, and peaceful Muslim society. So, Excellency, the floor, or rather the screen is yours, because there is no floor with this COVID-19. So the screen is yours, Excellency. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah
Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa man tabi'ah wa mawalah amma ba'du. Thank you, Mr. Munir, as a moderator today for our international webinar. I think I want to try to speak Indonesia, even though really I want to try to speak Arabic because I have 2 years here in Morocco. But as you know, there is Morocco Arab, like Darija, is very difficult to understand for me. So I think that I have to speak with Indonesia. Pertama-tama, syukur alhamdulillah, KBRI Rabat diberikan kesempatan untuk mengikuti webinar yang bergengsi ini. Kami, keluarga besar KBRI Rabat, mengucapkan yang ke-56 tahun. Semoga UNNES ke depan lebih berjaya mencetak intelektual di tanah air. Yang saya hormati Maulana Habib Lutfi, yang saya hormati Rektor UNNES Profesor Dr. Fatur Rahman, yang saya hormati sahabat saya Duta Besar Maroko untuk Indonesia, Said Maulana Wadia bin Abdullah, yang saya hormati sahabat saya di Kota Fes, Dr. Idris Kubaiti, dan peserta webinar yang berbahagia. Saya diberikan kesempatan waktu 15 menit dan saya mencoba memanfaatkan semaksimal mungkin. Setelah kami menerima surat dari UNNES dan kemudian mempersilakan untuk memilih judul dalam international webinar, hasil kerjasama antara UNNES dengan Duta Besar Maroko di Indonesia, maka kami memilih judul yang terkait dengan pendidikan. Dan saya kira beberapa lembar slide sudah saya kirimkan ke panitia. Kalau memungkinkan bisa ditayangkan, alhamdulillah. Kami memilih judul peran pendidikan dalam menciptakan masyarakat Muslim yang demokratis, patriotik, dan cinta damai. Ini terkait dengan judul internasional webinar kita pada hari ini yang berkaitan dengan Redefining Democracy and State Patriotism. Artinya kita ingin merumuskan kembali bentuk-bentuk demokrasi dan patriotisme bangsa yang kemudian untuk mencapai sebuah kedamaian di negara-negara Islam. Nah, kita ingin menjelaskan bahwa Islam adalah agama yang penuh dengan kedamaian. Islam is a peaceful religion. Islam adalah agama yang sangat penuh dengan toleransi. Islam adalah agama yang peduli terhadap sesama, peduli terhadap lingkungan, peduli terhadap alam, dan Islam adalah agama yang sangat memperhatikan kebersamaan. Banyak sekali ayat-ayat Al-Quran maupun hadis yang mengajarkan bagaimana kita harus menghargai toleransi sampai kepada toleransi dalam pengamalan keberagamaan dalam bentuk lakum dinukum waliyadin. Kita sangat dianjurkan untuk bisa bermanfaat kepada sesama kita. Dalam hadis disebutkan bahwa sebaik-baik manusia adalah yang memberikan manfaat bagi sesama. Ini hadis sangat
dalam dan menukik kepada kepedulian kita terhadap sesama dalam bentuk pemberian dan dalam ajaran agama Islam, apakah itu kemudian diaktualisasikan dalam bentuk zakat, sedekah, infak, dan lain sebagainya. Islam juga sangat menghargai kebersamaan, bahwa sesungguhnya kita ini adalah satu, semua berasal dari Nabi Adam, dan kita memang harus bersama dalam membangun peradaban dunia yang memang diciptakan Allah, kita sebagai khalifah. Peserta webinar yang saya hormati, namun demikian saat ini sebagaimana yang disampaikan oleh Bapak Rektor tadi, seakan-akan Islam tidak bisa berdampingan. Seakan-akan kemudian Islam tidak bisa bertetangga dengan kedamaian, berdampingan dengan demokrasi, kemudian seakan-akan Islam tidak toleran. Ini akibat kurangnya pendidikan di kalangan umat Islam. Saya ingin merilis, kalau boleh ditampilkan slide berikutnya, bahwa berdasarkan penelitian Pew Research tahun 2016 kepada 151 negara, bahwa ternyata lamanya orang-orang yang memperdalam ilmu pengetahuan, lamanya masa belajar berdasarkan agama, di antara agama Yahudi, Kristiani, Buddhis, Muslim, dan Hindu, maka yang paling tertinggi adalah agama Yahudi. Mereka lama belajar, hampir kurang lebih laki-laki 12 tahun. Kemudian berikutnya agama Kristen 12 tahun. Maaf, sekitar 8 tahun. 8,5 tahun. Buddha kemudian di angka 6 sampai 8 tahun. Dan laki-laki Islam lamanya mengenyam pendidikan rata-rata dari penelitian 151 negara itu sekitar 6 tahun. Sementara muslimanya sekitar 5,6 atau 7 tahun. Kemudian berikutnya agama Hindu. Ini akibat kurangnya pendidikan. Inilah yang membuat terkadang dianggap bahwa Islam itu tidak berpendidikan. Islam itu tidak cinta perdamaian. Dikaitkan dengan apa yang terjadi, begitu banyak konflik, pertumpahan darah, peperangan antar golongan di berbagai belahan negara muslim yang terjadi sekarang ini. Itu sebuah kenyataan yang tidak bisa kita pungkiri. Kemudian ada stigma bahwa begitulah negara-negara Islam. Tidak menghargai demokrasi, tidak menghargai kebersamaan, tidak menghargai toleransi, tidak peduli terhadap sesama. Itu dicontohkan adanya konflik di antara sesama negara Islam atau konflik sesama penganut ajaran Islam, bahkan konflik itu antar tetangga negara-negara Islam yang tadinya mereka menyatukan. Bahkan konflik itu terjadi di antara penganut-penganut mazhab. Padahal mazhab yang ada sekarang ini, pada slide berikutnya ada 4 mazhab. Ada Hanafi,
ada Syafi'i, ada Maliki, ada Hambali. Ini mengajarkan kita sesungguhnya untuk berpikir kritis, maaf. Bukan harus fanatisme. Kita harus berpikir kritis. Para imam yang 4 ini mengajarkan kita berpikir kritis, mengeksplor apa yang ada dalam Al-Quran, apa yang ada dalam hadis, karena memang agama itu adalah akal. Agama itu memerlukan kritis. Ad-dinu wal aqlu. La dina liman la aqla. Jadi 4 mazhab ini menganjurkan kita berpikir kritis. Tapi di sebagian umat Islam menganggap, mayoritas menganggap bahwa mazhabnya lah yang paling benar. Mazhab saya lah yang paling cocok. Saya sangat berkesan di Maroko yang mayoritas bermazhab Maliki. Sangat menghormati perbedaan mazhab. Saya sangat menikmati. Hampir 2 tahun lebih saya di Maroko. Saya sangat menikmati praktek-praktek mazhab Maliki yang memang mayoritas dilaksanakan di Maroko. Dan ini pengalaman saya yang begitu sangat berbeda apabila saya pernah melihat perbedaan mazhab di negara lain. Bahkan dulu di tahun awal-awal 60-an, bagaimana terjadi perebutan mazhab, perebutan masjid, perebutan sekolah di antara yang disebut dulu kaum tua dan kaum muda karena perbedaan mazhab. Padahal tidak seperti itu Islam. Islam mengajarkan kita berpikir kritis. Dan untuk itu diperlukan pendidikan. Keempat mazhab ini mengajarkan kita untuk menggali pendidikan lebih dalam dan lebih menukik kepada akal sehat, bukan kepada fanatisme. Hadirin peserta seminar yang saya hormati, pendidikan sangat penting. Maka dengan pendidikan akan tercipta demokrasi. Dengan pendidikan akan tercipta patriotisme bangsa. Dengan pendidikan akan menciptakan perdamaian. Maka tidak salah Allah sudah mengatur bahwa kita harus belajar. Banyak hadis, banyak ayat Al-Quran. Bahkan Al-Quran menyatakan Iqra. Itu menunjukkan bahwa kita harus memulai sesuatu itu dengan pendidikan. Dan pendidikan itu dianjurkan. Kewajiban. Faridatun. Kewajiban bagi muslim laki-laki dan muslim perempuan. Sudahlah kita banyak sekali mengetahui tentang itu. Belajarlah kamu dari mulai ayunan sampai liang lahat. Belajarlah kamu sampai ke negeri Cina. Dan kemudian Allah menyatakan, Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang memiliki ilmu pengetahuan. Nah, inilah peran pendidikan di masa depan. Harus kita perkuat. Dan saya bangga sekali dengan UNNES, dengan visi dan misinya yang mengembangkan sebuah perguruan tinggi dengan visi misi sebagai rumah amal, sebagai rumah peradaban, sebagai rumah pendidikan. Berbahagialah Indonesia memiliki UNNES yang sudah berusia 56 tahun dengan sivitas akademikanya yang agamis, yang sangat peduli dengan sesama dan menjunjung etika pendidikan menciptakan perdamaian. Ini dari saya, dari Rabat, Maroko. Saya mengucapkan terima kasih atas perhatian kita semua. Gracias, syukria, wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Well, thank you, Excellency Arsul Azwar, for your interesting intervention and dissertation. Allow me to pick up two major ideas in your intervention, which is rich, but you can only take two that really struck me. I know that there are others that the public and the presence have got, but these two for me are, according to you, that education is the key towards really a real knowledge of Islam, a real practice of Islam in Muslim communities. That's the one. And the second idea I got is that a proper education leads to critical mind and to knowledge. The key, according to you, is a good education in the Muslim world. And sometimes these Muslim people are responsible for the misunderstanding the other communities get about Islam. Because Islam, in its essence, as you mentioned, is a religion of democracy. And you stated the saying, يا أيها الناس إنا خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ذكرا وأنثى وشعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. In this really expression is democracy as stated by Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you once again, Excellency Arsul Azwar. Now we move quickly to another speaker. It's His Excellency the Ambassador Wadi bin Abdullah. Ambassador. Well, His Excellency Ambassador Wadi bin Abdullah is the ambassador of His Majesty to the Republic of Indonesia, to the Republic of Singapore, and to ASEAN with residence in Jakarta. So let me tell a few introducing words about His Excellency. As I picked up from his biography as well, from his biodata, that he has at least 5 dimensions. I mean, 3 facets in his personality. First of all, he was an architect. In the beginning was an architect, for he got a master in urban geography and territorial planning from Paris 3 Sorbonne in France, and a degree in architecture, University of Rouen from France. Then the second facet, he is still a great politician, for having been running as a member of parliament and all different politicians' responsibilities for like 25 years. He was vice president of the Moroccan Parliament, House of Representatives. He was also the mayor of Casablanca, Anfa, and also chairman of the parliamentary group of his party, the Independence Party. So, and the third facet I just talked about, he is also a diplomat. So we have the architect, the politician, the diplomat, but one third thing which is interesting, or the fourth thing which is interesting, he is a great traveler. He's a personality that travels a lot. He loves the world. He travels a lot. I can think easily, for knowing him closely, that he is the Moroccan who might have visited most all the regions of Indonesia. I can say this easily. If we used to have Ibn Battuta in the 14th century who visited Indonesia as a great traveler, we can say in the modern times we have another Ibn Battuta, that is Wadi bin Abdullah, who traveled a lot in Indonesia. And be sure, this is an interesting thing about His Excellency. When he goes back, once he finishes his duties here,
he will be a good ambassador of Indonesia to Moroccans because he knows everything, almost everything about this great nation. And thank you. The floor is yours, Excellency. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Excellencies, Honorable Professor Fathur Rahman, Honorable Professor Lutfi Ben Yahya, Honorable Professor Abdul Aziz Al-Qubayti, ladies and gentlemen, participants in this webinar, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At the outset, my intervention will be in English as asked, just to communicate with a maximum of our participants. But as a moderator, I allow you to take off the mask during your speech so we can hear you better. If you don't mind, Excellency. Take off your mask. So at the outset, I would like to thank all the officials and curators of the University of Negeri Semarang, UNNES, in particular the Honorable Rector, Mr. Fathur Rahman, firstly, for organizing this webinar to commemorate with us the 16th anniversary of the establishment of diplomatic relations between the Kingdom of Morocco and the brotherly Republic of Indonesia, along with celebration of the 56th anniversary of UNES. Secondly, for having invited me to contribute to this event in the theme Redefining Democracy and State Patriotism for Peaceful Muslim World. Today, I am pleased to join you in celebrating on this virtual platform and through this theme that reflect one of the building stepping stones that has contributed to the strong fraternal relationship between the Kingdom of Morocco and the Republic of Indonesia. That is the practice of democracy in total respect of our religion techniques, of our religion teachings and principles. The subject matter we are dealing with today is no doubt rich and diverse. Therefore, considering the limited time we are allocated, I will do my best to be concise and to the point while taking about the Moroccan model of democracy as being redefined and constantly adapted under the leadership of His Majesty King Mohammed VI during around 20 years of his reign. In the process, I will make brief halts on major events that marked a long democratic process of the Kingdom of Morocco, especially during these last 20 years. This rich dynamic process and the constant cohesion between the throne and the people are what characterize the Moroccan democratic model in its Islamic, Arab, and African environment. But before developing on my intervention, allow me to put the focus on the following. Since the wake of independence in 1956, Morocco did not stop adopting the concept of democracy through successive constitutions of 1970, 1972, 1992, 1996, and 2011 by adding a Muslim perspective and percepts in dealing with daily political life in issues. The practice of a constantly evolving democracy by His Majesty Amir al-Mu'minin, the commander of the believers, King Mohammed VI. From the onset of independence in 1956, the Kingdom of Morocco to the late King Mohammed V
the grandfather of His Majesty King Mohammed VI, opted for multi-party system and the full practice of democracy in political life of the country through a new constitution and the stepping up of the parliament. Honorable presence and dear guests, besides being the head of state, the King of Morocco as Amir al-Mu'minin, which means the commander of the believers, also serves as a Muslim spiritual leader. Indeed, King Mohammed VI of Alawid dynasty is a descendant of our Prophet Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Therefore, being a spiritual leader and the head of state, His Majesty manages both the religious and secular affairs of the country. This way of management is the original system and is in Islamic, following the line of conduct of the Prophet. The first allegiance or contract that prescribed the duties of the commander of the believers and the obligations of the nation was the act of allegiance given by the Muslims to the Prophet. The commander of the believers is committed to the nation to protect what Sharia scholars call the purpose of Sharia, namely religion, preservation of life, public order, justice, honor and dignity in accordance with the ethics of religion. These obligations include the same broad rules granted by the Constitution in the modern era. In addition, all these are enshrined in all the Moroccan successive constitutions, making of Morocco an exceptional, if not unique, democracy in the way those democratic universal principles and Islam precepts are in harmony while governing daily political life in full respect and protection of freedom and human rights. Besides, duties of His Majesty King Mohammed VI since his accession to the throne of his ancestors in 1999 are characterized by political efficiency and the real modern democratic practice in all its institutional expressions. While being a constitutional monarchy, Morocco has embarked on a vast process of political liberation that has allowed democratic construction and constant redefinition of democratic practice following the needs of the country as formulated by the parliament and the public opinion. Consequently, His Majesty the King, in total harmony with his people, is constantly listening to their needs, claims, and spares no effort to accompany their voices in their political, economic, and social demands. In addition, our monarch was very often the most progressive in terms of reforms by going beyond the claims of his people to take significant steps forward. The new constitution and the very ambitious reforms undertaken since 2011, the year of the so-called Arab Springs, are a case in point. As elsewhere, in North Africa and Middle East, youth-driven peaceful demonstrations and sit-ins in February 2011 publicly demanded political, social, and economic reforms. And as usual, listening to the street and to his people, His Majesty the King undertook early, courageous economic, social, and political measures that even exceeded the expectations and demands of demonstrators. Perhaps the most ambitious among all these measures was the fundamental revision of the Constitution. By doing so, His Majesty put the country up to date with world events
and evolution and spared the country from turmoil and the tragic fate of many Arab countries. Consequently, the new constitution as proposed to a referendum by His Majesty in consultation with all the constituents of the Moroccan society that took account of the demands of the Moroccan people was considered the most liberal since independence. In other words, by making Morocco successfully redefining the complete political, social, and economic scene of the country, our monarch imprinted a Moroccan new avant-garde style of democracy and proved himself to be more reformist than those protesting for reforms. However, like any real democracy, Morocco is in process constant dynamism and deals with political polemics and frictions. And sometimes these frictions culminated in certain dramatic events. But alhamdulillah, they have always resulted in a political awareness and a deep sense of patriotism to our motto and slogan, which is Allah, the nation, the king. Allah, al-Watan, al-Malik. If today you ask any Moroccan what defines your patriotism, he or she, spontaneously, he will tell you right away the trilogy of Allah, al-Watan, al-Malik. Certainly, His Majesty's role as Amir al-Mu'minin and the head of state strengthens this sense of belonging, of pride and patriotism among the Moroccan people. His Majesty is the cement and the unifying factor of all Moroccans with different sects, ethnicity, or even religion, because King Mohammed VI is also the commander of the faithful and protector of the believers of three Abrahamic religions, that is Islam, Christianity, and Judaism. Very important to underline also that this model of combination between religious leadership and the adoption of democratic and universal values in governing has reached all the regions all over the world. This is reality and a fact we are all proud of today. Indeed, the role played by Moroccan Muslim scholars and travelers in contributing to conveying Islam teaching to Indonesian brothers since the 15th century onwards in one of the pillars of the solid and faithful bilateral relations that Morocco and Indonesia enjoy today. In this respect, a concrete example to be put in focus, Morocco's dissemination of moderate tolerant Islam, Islam al-Wasatiyya wal-i'tidal, and practiced through Emirat al-Mu'minin, which is a real shield and protection against all forms of religious radicalism and extremism. So what about cooperation for building a Muslim peaceful world? While having Emirat al-Mu'minin, the Kingdom of Morocco also promotes peace and moderation worldwide to other religious institutions and mystical practices. One of them is the Sufism as a way of Muslim life and spirituality. But I will not deal with this aspect as tendency, a practice, and a culture in Morocco that promotes peace, openness, and moderation, since we have with us today the Honorable Maulana Habib Lotfi Ben Yahya and the Honorable Professor Qubaiti Idrisi, two Muslim scholars, experts, and worldwide known personalities who may shed more light and enlighten us about Sufism. On the other hand, I need to emphasize that under the leadership of Amir al-Mu'minin, His Majesty Mohammed VI, this Moroccan practice
of practicing a moderate, open, and tolerant Islam make it very attractive to the world and well known in the Muslim community wherever. Also important to know that the Kingdom of Morocco enjoys many centuries-old cultural and religious ties with its African neighbors and different Muslim countries, like our brotherly Republic of Indonesia, Morocco brand of Maliki Ash'ari Islam, which is pronounced fusion of tolerance and Sufism, allows it to make known its model not only within the continent, but also to the Western societies, mainly in Europe, as it has done through its Imam training programs through Mohammed VI Institution in Rabat, Morocco. With the fight against terrorism at the forefront of global concerns, Morocco continues to advocate for moderate, open, and tolerant Islam worldwide. Indonesia, likewise, is very much in the same spirit. Indonesia is in the same spirit of promoting moderation and a very bright image of Islam all over the world. The same state of mind helps both brotherly countries to advocate for a peaceful Muslim world. Definitely, our two brotherly countries have maintained a close relationship that has always been able to meet the challenges successfully, especially in recent years under the wise and visionary leadership of His Majesty King Mohammed VI and His Excellency President Joko Widodo. Today, both our countries are very important to the Muslim community. In terms of geography, Morocco is the border of the Muslim world from the west, and Indonesia from the east. And like I say always, in terms of significance and symbolism, Morocco and Indonesia are like, some say, they are the wings. And Morocco and Indonesia are like the wings of Muslim world. This cohesion between the two brotherly countries is reflected in the convergence of the views and ties in the Organization of Islamic Cooperation, OIC, and in their joint efforts within United Nations Organization to promote the Palestinian cause and all Muslim causes. Considering the current issues, Indonesia and Morocco have a deep belief that they share the same conviction and battles on all fronts, in the sense that both countries face threats of secession, separatism, radicalism, and terrorism. But thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, their close cooperation with regard to these challenges and the cooperation between the relevant institutional bodies and government has always been highly optimal. Finally, I hope I managed in this brief time to make familiar to you the Moroccan model of redefining and adapting democracy to new current events and to a constantly evolving world under the guidance of His Majesty as a head of state and Amir al-Mu'minin. I also hope that I gave you an idea how the Kingdom of Morocco is acting on the international level with the reputation of a country of moderate, open, and tolerant Islam to promote peace and advocate of the true peaceful nature of our great region, of course, hand in hand with Muslim countries like Indonesia Raya. Thank you very much. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To entertain you all, ladies and gentlemen, we present you the video of Rebana Nusantara. Ladies and gentlemen, please enjoy Rebana Nusantara from Universitas Negeri Semarang. Aman, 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 Indonesia Raya aman. Aman, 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 Indonesia Raya aman. Amin, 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 ya Rabbi Rabbal alamin. Amin, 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 wa ya mujibas sa'ilin. Kita semua putra-putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, ajib-ajib terus Indonesia Raya. Kita semua putra-putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia, Pancasila ada dalam dada, ajib jos Indonesia Raya. La la la, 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 Indonesia banyak suku dan bahasa, kekayaan yang harus kita jaga. Tanah airku kaya alam dan puraunya, mari kita rawat itu semuanya. Tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Kita semua anak Indonesia, dari satu garis dalam khatulistiwa. Beda-beda tapi kita tetap satu jua, bersatu padu dalam membangun Nusantara. Kita semua anak Indonesia, berbahasa satu bahasa Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke itulah kita, jadi satu padu itulah Indonesia. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. La la la, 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 anak Indonesia, tanah airku tumpah darahku. Ayo jaga Indonesia, senantiasa dalam merdeka. Wahai pemuda, mari satukan bangsa agar tak ada
video from Bana Nusantara was specially recorded to welcome all of you participants to our webinar today. And now we would like to give the time back to the moderator to continue with the presentations. Please, moderator, the time is back to you. Thank you so much for the organizers. Now, before talking a bit about Sheikh Aziz Al-Kubaiti Idrisi, allow me, as I did before, to wrap up a bit the dissertation or the speech of His Excellency the Ambassador Wadia bin Abdullah. So this is also a perspective concerning democracy and promoting Muslim peaceful world. So you gave us the Kingdom of Morocco's model in redefining or adapting constantly evolving dynamic way of having democracy and at the same time promoting peaceful world. And this democracy that has these two combinations, secular and religious, incarnated in His Majesty King Mohammed VI as the commander of the believers, which is Amir al-Mu'minin in Morocco, and also as the head of states running all the political, social, economic affairs of the country. And this combination, which is unique, that's what makes democracy of Morocco exceptional, and that's what makes this country, I mean, which is my country, we are all proud of, well known all over the world with this model, which is avant-garde, as you said. At the same time, when you tackle the aspect of promoting peaceful world, it was very nice that you gave the example of what Morocco and Indonesia are doing at the international level in all the forums, the OIC, the Organization of Islamic Cooperation, within the within the non-aligned movement, and even the United States, in promoting peace, tolerance, openness, and moderation, and also in defending causes that are really very important to the Muslim community, including the Palestinian cause and all the Muslim causes. Thank you so much for the presentation, Excellency. Now we are going to talk about another personality, very important. He is Dr. Sheikh Aziz Al-Kubaiti Idrisi. I run out his biodata, and as I did with the previous speakers, I mean, Excellency, and so the Ambassador Azwar and the Ambassador Wadia bin Abdullah, I noticed that he is also multifaceted in his own way as a personality. He is a great scholar, and he is the expert and the specialized person in a very specific field. He is the Sufi person, the Sufi scholar, and the academician, for he is giving conferences and lectures all over the world. So Dr. Sheikh Aziz Al-Kubaiti Idrisi is the founder and the president of the International Academic Center of Sufi and Aesthetic Studies in Fez, Morocco. He has PhD in Islamic Studies from both Fez and Loyola Chicago universities. He is now a professor of Sufi literature and Islamic thought from Fez University. He is the author of more than 20 books in different types of Islamic sciences, especially Aqidah and Sufism. He got many prizes and international grants for his effective participation in developing Islamic studies from governmental and non-governmental organizations. He has organized and participated in many international conferences in Morocco, Indonesia, United States, Egypt, Spain, South Africa, Germany, Macedonia, Malaysia, Singapore, Bangladesh, Azerbaijan, Iraq, Turkey. Dr. Sheikh Aziz Al-Kubaiti Idrisi, good afternoon. The screen is yours. Thank you.
First of all, national event, and also our dear brothers and honorable guests, Dr. Sheikh Habib Lotfi Ben Yahya, our dear friend, and also the honorable ambassador of Morocco in Indonesia, my dear friend Wadi Ben Abdullah, and also my dear friend Hazrul Azwar, the honorable ambassador of Indonesia in Morocco, and also the Fathur Rahman, the president of Semarang University, and all our honorable guests. Inshallah, my lecture will be in Arabic, and I will talk about the relationship and the links, the common links between Morocco and Indonesia, especially in terms of spirituality. And inshallah, it will be in Arabic. So first, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. بداية كامل الشكر إلى كل اللجنة المنظمة لهذا العمل المبارك والذي يعنى بالديمقراطية والمواطنة. كم نحن في حاجة إلى المواطنة الحقة التي تنبني على الإسهام الفعال في تقدم البلد وخدمته بإخلاص وبصدق، وهذه كلها مبادئ مغروسة في ديننا الحنيف، بل هي التي جاء بها الإسلام الكريم. الشكر أيضا إلى سعادة سفير المملكة المغربية السيد وديع بن عبد الله، وإلى سعادة سفير إندونيسيا في المملكة المغربية حسرول أزوار، وإلى سعادة رئيس جامعة سامرانغ، وإلى حبيبنا الشيخ الحبيب الكريم الشيخ الحبيب لطفي بن يحيى حفظه الله، الذي من خلاله ذهبنا إلى إندونيسيا عدة مرات وشاركنا في الكثير من المؤتمرات التي ينظمها، وعلمنا من خلاله يعني كم يسهم هذا الرجل في خدمة بلده بإخلاص، وهو نعم المثل ونعم الرجل الصادق ونعم يعني المواطن الحق الذي يخدم بلده بصدق وإخلاص ويوصل رسالة الإسلام كما هي بتسامحها وباعتدالها. كما أستغل المناسبة لتهنئة الشعبين والدولتين بمرور 60 سنة على العلاقات الدبلوماسية بين البلدين التي تأسست منذ زيارة تاريخية للرئيس الأول لإندونيسيا سوكارنو إلى المغرب في سنة 1960. هذه الزيارة التي يعني تحتفظ بها الذاكرة المغربية وخلدتها في شارع يسمى بشارع يعني سوكارنو في مدينة الدار البيضاء أيضا. لكن حقيقة يعني هذه العلاقات هي تمتد إلى فترة أكبر من ذلك بكثير، هي ترجع إلى عصور قديمة. فالتاريخ الإندونيسي يشهد أن المغرب وإندونيسيا يرتبطان بعلاقات يعني قديمة جدا، حتى أنه يعني من الأولياء التسعة الذين أدخلوا الإسلام وأسسوا الإسلام في بلاد إندونيسيا نجد المغربي يعني مالك الذي يدعى مالك إبراهيم رحمة الله عليه. وأيضا يعني الكتب الرحلات وكتب التاريخ تحدثنا عن رحلة كبيرة لابن بطوطة الذي زار في جزيرة سومطرة في طريقه إلى الهند سنة 1445 خلال منتصف القرن الرابع عشر، وقد أعجب بتدين أهل إندونيسيا
وبأخلاقهم العالية. أيضا هذا يعكس أيضا التشابه الكبير الموجود بين البلدين، بين بلد إندونيسيا وبين المغرب. فلا يعني عجب أن يكون هناك تشابه حتى في طبيعة السكان المغاربة والسكان الإندونيسيين الذين يتسمون بطبع السلم وطبع الكرم والوسطية والتعايش ومحبة الآخر. فسكان المغرب يعني هم أيضا منوعون ومتنوعون في أصولهم، فالمغاربة عرب وأمازيغ وأفارقة، وكلهم يعيشون في لحمة واحدة وفي جسد واحد وهو جسد المملكة المغربية. وأيضا بلاد إندونيسيا أيضا تعرف تنوعا كبيرا على مستوى يعني الأعراق وعلى مستوى الأصول السكانية لهذا البلد. فالمغرب يتكون يعني من مجموعة أو يتحدث أهل المغرب بعدد من اللغات كالعربية والأمازيغية، بالإضافة إلى إتقانهم للغات أخرى كالفرنسية والإنجليزية. وقد رأينا سعادة السفير وسعادة المستشار يتحدثون بلغة إنجليزية فصيحة بارك الله فيهم. وأيضا اللغة الإسبانية القريبة من المغرب، فبين المغرب وإسبانيا يعني بضع كيلومترات فقط، لا تتجاوز 15 كيلومتر. وكان المغرب عبر التاريخ أيضا محضنا لمختلف الأقليات، خاصة يعني اليهود الذين صاروا مغاربة برحيلهم من يعني قدومهم من بلاد الأندلس حينما تعرضوا للاضطهاد في بلاد الأندلس، ورجعوا إلى المغرب وعادوا إلى المغرب فاستقروا بالمغرب، بالمغرب ذلك المحضن الذي يأويهم ويحتضنهم ويدافع عنهم. وهذا كان في عهد يعني من عهد الأدارسة إلى عهد الدولة العلوية، وأيضا إمارة المؤمنين في يومنا هذا يعني جلالة الملك محمد السادس ما زال يرعى هذه الأقلية، وكل الأقليات الدينية الموجودة في المغرب هي تحت رعايته. لذلك يسمى أمير المؤمنين وليس فقط أمير المسلمين، لأنه يحتضن كل المؤمنين في العالم. أيضا سكان إندونيسيا أيضا هناك الكثير، يعني تنوع هائل. يعني في إندونيسيا هناك لغات أكثر من 700 لغة حسب علمي، وأكثر من 6 ديانات أيضا موجودة، والعادات أيضا والتقاليد يعني تعرفنا عليها. فقد زرت بلد إندونيسيا وتجولت في عدد من مناطقه، ويعني عادات متنوعة وجميلة جدا، وأعراف وتقاليد وأعراق مختلفة. وهذا التنوع يعني وانسجامه في دولة واحدة هذا يظهر هذا التعايش وهذا الانسجام وهذه الوحدة وهذه اللحمة الموجودة بين سكان هذين البلدين. أيضا من مظاهر التشابه بين إندونيسيا والمغرب هو مظاهر التدين. فالشعب الإندونيسي والشعب المغربي هم من محبي آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالمغرب يعني في تأسيسه الأول تأسس على يد المولى إدريس الذي هو حفيد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالمولى إدريس هو ابن مولى عبد الله الكامل ابن الحسن المثنى ابن الحسن السبط ابن فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتأسيس المملكة المغربية هو تأسيس على أرضية شريفة تنتمي إلى الدوحة النبوية. والمغاربة عبر تاريخهم يحبون آل بيت رسول الله بل يجعلونهم سلاطينهم. ذلك فلا غرو أن تكون الدولة الإدريسية والدولة السعدية والدولة العلوية المجيدة الآن هي من أصول ومن الدوحة النبوية الشريفة. أيضا بالنسبة لإندونيسيا هناك الاحترام الكبير للشرفاء والاحترام الكبير لآل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. والدليل على ذلك هو مكانة الحبايب. فالحبايب هم محبوبون يعني عند أهل إندونيسيا ومكرمون أيضا، بل ويسهمون في بناء السلم في إندونيسيا وفي بناء يعني الأمان في وصناعة يعني والحفاظ على استقرار الدولة في هذا البلد. أيضا من المميزات المشتركة
بين المغرب وإندونيسيا نجد اتباع مسلك التصوف، وهو من أهم ركائز الحفاظ على الاستقرار بالبلدين، لأن التصوف هو فهم الدين في كماله وكليته، أي في شريعته وحقيقته، في طقوسه التعبدية وفي روحانيته العميقة. لذلك فالتصوف أيضا هذا عنصر أساسي في الحفاظ على استقرار البلدين. فالبلدان العربية خلال ما سمي بالربيع العربي عرفت يعني ثورات وعرفت هزات، لكن المغرب ولله الحمد بالإضافة إلى الدول التي تتبنى هذا المسلك وهذا المنهج فيعني عرفت استقرارا وعرفت سلاما، ولا تمر بأي أزمات ولا بأي اهتزازات كما حدث في البلدان الأخرى. لذلك فالتصوف هو ركيزة من ركائز الاستقرار في المغرب. ويعني يقول العلماء كابن قنفذ القسنطيني يقول أن بلاد المغرب الأقصى تنبت الصالحين والأولياء كما تنبت الأرض الكلى، يعني كما ينبت العشب في الأرض أيضا بلاد المغرب الأقصى تنبت الصالحين في مئات الزوايا ومئات الأضرحة عبر تراب المملكة المغربية من شمالها إلى جنوبها إلى شرقها إلى غربها، وهذا موجود أيضا في بلاد إندونيسيا. فكما أن في المغرب أيضا نحتضن يعني كثير من المؤتمرات حول التصوف، ونحن في المركز الأكاديمي الدولي للدراسات الصوفية والجمالية كل سنة ننظم مؤتمر عالمي للتصوف نجمع فيه خيرة علماء الأمة من كثير من دول المعمور، وأيضا نحضر حتى إندونيسيا نفس الأمر. التصوف هو جزء من السلوك اليومي في الحياة الإندونيسية، وهذا نلمسه في مظاهر الأدب والاحترام عند الشعب الإندونيسي، فهم يعني محمودون جدا ومشكورون جدا يعني. فلذلك نجد الحجاج في بيت الله الحرام يثنون كثيرا على أهل إندونيسيا وعلى الأدب الذي يتسم به أهل إندونيسيا، والسبب في ذلك هو راجع إلى التربية الصوفية وعلى احترام المشايخ وعلى احترام الكبير وعلى التقدير وعلى يعني المحبة، وهذه كلها مبادئ دينية صوفية حقيقة. أيضا نجد مجالس الذكر في كل مكان يحضرها الآلاف من الناس على كل التراب الإندونيسي، وقد حضرنا والحمد لله يعني في كثير من مجالس الشيخ الدكتور الحبيب لطفي يحضرها الآلاف يعني، ومواسم وموالد طيلة السنة، وهذا يعني جعل إندونيسيا مؤهلة لأن تحتضن الاتحاد الصوفي العالمي في مدينة جاكرتا، والذي يرأسه السيد المستشار الحبيب لطفي بن يحيى، الذي إن شاء الله سيكون قاعدة للطرق الصوفية عبر العالم تستمد منها مرجعيتها وتوحد جهودها، ويعني يرجع إليه كاتحاد يعني لكل الطرق الصوفية عبر العالم. أيضا الحضور المغربي في إندونيسيا نجده أيضا راسخا من خلال الكثير، سواء من خلال الكتب الصوفية، من خلال الطرق الصوفية، من خلال يعني العلماء والأعلام المغاربة الحاضرين في إندونيسيا. على سبيل المثال نذكر قصيدة البردة سمعناها تتلى في إندونيسيا، بل وترجمت إلى اللغة الإندونيسية كثير يعني من المرات، أيضا حتى باللهجة المغربية قصيدة الفياشية والقصيدة المغربية يعرفها الإندونيسيين ويتلونها، كما أنهم يحفظون كلهم الصلاة التازية: اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بالكريم وعلى آله كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. هذه سمعتها تنشد في بوادي يعني وقرى بإندونيسيا، وهذا هذا الترابط على الرغم من بعد الجغرافي، ولكن هناك هذا الروح لا تعرف هذا البعد الجغرافي، هناك ترابط كبير جدا بين الدولتين. وأيضا الطرق الصوفية المغربية موجودة في إندونيسيا كالطريقة الشاذلية بفروعها المختلفة، الدرقاوية، الطريقة التيجانية حاضرة أيضا، الطريقة الإدريسية وجدناها في تاسيك مالايا وفي جاكرتا وفي غيرها من المدن، الطريقة الصديقية أيضا موجودة على مختلف التراب الإندونيسي. أيضا كتاب دلائل الخيرات
في الصلاة على النبي الكريم لأحد رجالات السبعة لمراكش المغربي سيدي محمد بن سليمان الجازولي دفين مراكش ورجال أحد الرجال السبعة في مراكش. كما أن هناك أولياء 9 في إندونيسيا، عندنا في كل مدينة في المغرب رجال. ومراكش تعرف ببلاد الرجال السبعة، أحدهم هو صاحب كتاب دلائل الخيرات، وهذا الكتاب هو موجود في بلاد إندونيسيا ومنشور يعني يقرأ عبر ربوع إندونيسيا، وترجم أيضا إلى كثير من اللغات الإندونيسية. أيضا يظهر في ثلاثية التدين العقدي والفقهي والسلوكي. فالمغرب اختار المذهب المالكي واختار العقيدة الأشعرية واختار طريقة التصوف، وهذه الثلاثية موجودة في إندونيسيا. فالإندونيسيا اختاروا مذهب الإمام الشافعي واختاروا العقيدة الأشعرية واختاروا الطريقة الصوفية. فهذه الثلاثية تضمن الانسجام وتضمن التلاحم وتضمن التدين الحقيقي البعيد عن التشدد والبعيد عن العصبية، والذي يدفع إلى الإرهاب ويدفع إلى الانعزال ويدفع إلى الانتحار ويدفع إلى العدمية. هذا ليس من صفات وليس من سمات التدين في البلدين، وهذا كما قلت هو سر يعني هذا الاستقرار وهذا السلم الذي يعيشه البلدين بفضل الله عز وجل. أيضا هناك التعظيم للعلماء والصلحاء، فآلاف يعني الأضرحة والزوايا في البلدين، وهذا يؤكد على أهمية المرجعية الروحية ودورها الفعال في استقرار البلدين وتجنبها لويلات الفتن والإرهاب والتطرف الذي يكون سببه هو الفهم السيء للدين، وذلك التعصب وذلك التحجر الفكري والأخذ فقط بجانب الظاهر وإهمال الباطن. الإسلام ظاهر وباطن، روح وجسد، معنى وحس، وهذه الأخذ بهذه الكلية يضمن للبلدين السلامة ويضمن الأمان. أيضا استقرار المغرب وإندونيسيا هو قوة إسلامية وقوة للأمة الإسلامية. وقد سلف استدل سعادة السفير المغرب بمثال الطائر. فنعم دائما أحب هذا المثل، وهو أن المغرب وإندونيسيا، المغرب موجود في الغرب الأقصى، وإندونيسيا موجودة في الشرق الأقصى. فنحن هنا في المغرب نقول إندونيسيا هو أقصى الشرق، وفي إندونيسيا يقولون المغرب أقصى الغرب. والأمة الإسلامية موجودة بين أقصى الشرق وأقصى الغرب، فهي كطائر كنسر. هذا الطائر جناحه في إندونيسيا وجناحه الآخر في المملكة المغربية، وجسد الطائر هو الأمة الإسلامية. فإذا كان الجناحين قويين فإنهم يستطيعان أن يطير وأن يحلق في فضاء العز وفي فضاء المجد وفي فضاء الكمال وفي فضاء الإحسان. هذا والأمة الإسلامية ترفع بإذن الله عز وجل معهم. لذلك فالتعاون مفروض أن يكون بين البلدين، بين إندونيسيا والمغرب، لأن هناك تشابه كثير، وهناك تشابه في الاعتقاد وهذا هو الأهم، وتشابه في طبيعة السكان وهذا مهم جدا، وتشابه في البناء الديني والبناء الفكري والبناء يعني السلوكي عند الشعبين الإندونيسي والمغرب. لذلك هم نجحوا في الديمقراطية، فالديمقراطية ناجحة في البلدين يعني على أعلى مستويات. والدليل هو أن رجل صوفي كالشيخ الدكتور الحبيب لطفي بن يحيى الآن يشكل هو مستشار لرئيس جمهورية إندونيسيا، وهذا يعني أن إندونيسيا تعطي أهمية كبيرة لهذا المنهج الصوفي السلوكي الرباني القائم على الإحسان والقائم على التزكية والقائم على الذكر والقائم على الإخلاص والصدق في طلب الله عز وجل والصدق في خدمة خلق الله سبحانه وتعالى. والمغرب أيضا أمير المؤمنين هو راعي للطرق الصوفية وراعي للزوايا، ووزير الأوقاف والشؤون الإسلامية في المملكة المغربية هو رجل صوفي معروف يعني بانتمائه الصوفي، معروف بخدمته لأهل التصوف. وأيضا يعني المغرب الحمد لله في كل جزء من يأتي موجود هذه الهيكلة، يعني الزوايا والطرق والمجالس الذكر وغيرها. هذا يضمن للبلدين الاستقرار، وهذا يشجع على التشاركية ويشجع على المساواة ويحقق العدالة ويضمن الاستقرار ويضمن النمو ويضمن التطور.
أقول قولي هذا وأسأل الله عز وجل للبلدين السلام والأمان، وأن يحفظ الله رئيس دولة إندونيسيا وجلالة الملك أمير المؤمنين راعي يعني أو حامي الملة والدين في هذا البلد، وأن يحفظ الله علماء البلدين وشيوخها وأولياءها، ويحفظ يعني القائمين بهذا الشأن التبادلي. السفراء يلعبون دورا كبيرا في هذا الأمر، في التعريف بين البلدين وفي الربط يعني بين البلدين. وأيضا هذه المبادرة مبادرة محمودة جدا من طرف جامعة سامورانغ الحكومية، وأتمنى أن يعني تستمر مثل هذه المبادرات، لأن هذه المبادرات تشجع على التبادل الأكاديمي وتشجع على تعريف الناس رغم هذه يعني النقط المشتركة والمتشابهة، ولكن قد نجهلها على المستوى الأكاديمي في البلدين. لماذا؟ لأن لا يوجد هناك تعاون، ولا يوجد هناك لحمة، ولا يوجد هناك يعني بالشكل المطلوب، بالشكل الذي يستحق أن يكون عليه. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا جزيلا شيخنا السيد عزيز القبيط الإدريسي على هذه المداخلة الجد رائعة جدا. استفدنا الكثير ولله الحمد. ووجدت أنا صعوبا في متابعتك لما لهذه المحاضرة القيمة من ثراء وغنى في الموضوع والمضمون، وحتى الطريقة التلقائية لإلقاء هذه المحاضرة، وهذا ينم عن خبرة وتجربة كبيرة وعن حس ديني عميق. شكرا جزيلا. I go back to English if you don't mind, dear presence. As we have seen the dissertation of Sheikh Aziz El-Kubaiti Idrisi about the interlink between Indonesia and Morocco and its contribution in spreading peace globally. Well, it's also a very nice way of putting it, how two Muslim countries can cooperate for promoting a peaceful Muslim world. I picked up some ideas. I don't pretend that I'll be exhaustive. I did my best, but as I said, it's very rich intervention and dissertation. So you forgive me, Shaykhana, if I miss on any idea I can't or I wasn't being able to tackle today. So the first one I picked up is moderation in Islam as practiced in Indonesia and Morocco. The second topic or idea is spirituality link that exists between Morocco and Indonesia, and we gave a really large and extensive way of explaining how this spirituality has always existed between the two countries. The third topic is similarities between the two countries, which is interesting by giving brief history of this relation between the two people on a spiritual perspective, so to say. The other facet of your dissertation or topic is the two nations are of great traditions, customs, عادات وتقاليد وتنوع الثقافة والعرق, which means multicultural and multi-ethnicity of the two countries. I cannot but agree totally with you, Professor. So, and for you, this diversity, what makes these two Muslim countries practicing an Islam of al-wasatiyya wal-i'tidal, with their tolerance and open-mindedness in accepting other cultures and readiness. And finally, you brought Sufism as a way of practicing Islam, and that is also a way of peaceful image of Islam as practiced on a daily basis, and that's what immunes the two countries, because Sufism exists in the two countries, immunes them against radicalism and integrism. Thank you so much. Now, I was told that we go directly to the session of questions and answers, and we will be taking some few questions online from chat room
and offline directly to the speakers. Excuse me, Mr. Moderator. I think there will be questions from the Ambassador of the Republic of Indonesia to Afghanistan, His Excellency Dr. Arif Rahman, virtually on Zoom. Thank you for the lecture of today. Of course, from my Habib Lutfi, mashallah, from speech from the ambassador and especially from the rector of UNNES. Yeah, I'm with the ambassador of Afghanistan following since starting, and also with the rector of Kabul University. Yeah, we have very good cooperation connecting with the Sufi. Last 3 days, we have Nahdlatul Ulama Afghanistan conference here, and we're talking about how strong and become stronger Sufis in Afghanistan, and their sayings since 1300 years ago, the Sufis development until now, they have very good progress, and they mention don't disturb us, don't disturb Afghanistan, don't let Afghanistan sick. The world becomes sick if they're still not taking Afghanistan as their brother. For this time, I would like to ask to the maybe the lecturers how we make especially Afghan, Indonesia, and Morocco connecting how we develop this program, so this program become more what you call more active. And we have also last 2 weeks talking Sufis among the Nahdlatul Ulama Indonesia and myself, comparing Sufis in Afghanistan. And we conclude Sufis principle should be teach since the level of young people. Don't waiting until until the old one. You know, we need since we are in a young man. Thank you, brother. I don't know which one will give me the answer for this one. And again, thank you very much. Assalamu alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabla kulli syai'in awaddu an urhiba jami'al hudur wa khasatan as-Said Safir al-Mamlakah al-Maghribiyah dari Indonesia wa khasatan Rais Jamiat Semarang al-Hukumiyah wa fitukum ilman yani Muhammad Anas min Ma'had Futuhiyah al-Islamiyah bi Meranggen. Uridu an uqaddima lakum ba'dal as'ilah wa khassatan ma yata'allaqu bi mawdu'ina hadzal yawm. Awalan fi bahsin alladhi a'dadtuhu wa arsaltu ila lajnah tanfidhiyah bi hadhil munasabah tawassaltu ila natijah bi anna as-salam qabla kulli syai' la budda an yakuna hunaka adlun syamil. Al-adlu asy-syamil kama da'a ilaihi al-Qur'anul Karim wal haditsun nabayyus syarif.
وفي رأي حضرتك كسافر وكسياسي، هل هذا العدل الشامل بمثابته الشرط الأساسي لتحقيق السلام العالمي ممكن التحقق أم لا؟ وثانيا، نرى كثيرا من المنظمات الدولية الإسلامية كمنظمات التعاون الإسلامي وجامعة الدول العربية وغير ذلك من المنظمات الإسلامية العالمية الأخرى، كيف ترى العلاقة بين هذه الدول الإسلامية ومدى إيجابيتها في تحقيق السلام العالمي عامة وفي تحقيق السلام في المجتمعات الإسلامية خاصة؟ وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على هذين السؤالين القيمين. أظن أن سعادة السفير سنبدأ بالسؤال الثاني، لأن فيه شيء من one of the topics that is diplomatic communication، بمعنى المنظمات الدولية ومدى مساهمتها في السلام داخل المجتمعات الإسلامية والسلام الدولي بصفة عامة. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا جزيلا للمتدخل، وشكرا على سؤالكم الوجيه. فعلا المنظمة الدولية لها دور كبير من أجل أو سعيا إلى تحقيق السلام. هناك مستويين. المستوى الأول، لسنا وحدنا. منذ قدم العصور نحن نقاوم كأمة إسلامية ونحارب. لسنا وحدنا، ولكن قوتنا في تضامننا. اليوم المجتمع الدولي أتاح لنا الفرصة، والكوميونيكيشن أتاحت لنا فرصة، التواصل أتاح لنا الفرصة أن نلتقي في مؤسسات دولية على مختلف أنواعها. جامعة الدول العربية، جامعة الدول الإسلامية الوايسي، مؤتمر الدول الإسلامية، منظمات جهوية أيضا. نحن محكومين ويحتم علينا أن نستمع بعضنا إلى بعض. لازم أن نستمع بعضنا إلى بعض. في الاستماع هناك تفاهم، وفي الدبلوماسية لا يمكنك التحرك قبل أن تفهم ماذا يقع حواليك، من هو الذي يقاومك، من يحاربك، من يدس الدسائس، وأين مصلحتك. لأن مصلحتك كأمة إسلامية هي مصلحة مشتركة للجميع. إذا مس عضو واحد مست الأمة كلها. ونحن نرى كل ما يتعرض له الإسلام خلال هذه العقود الأخيرة، وكلنا كمسلمين نحس بأننا متعرضين، وبأننا مرات عديدة نقاس في كياننا. وبالتالي الاستماع إلى الآخر، توافق، شيء أساسي. ولازم أن كل الدول تجد نفسها في هذا التضامن، في هذه المؤسسات الدولية. وهذا واحد الاكسرسايز، يعني تمرين لكل الدول. لأنه أنا قلت إذا تخلت دولة واحدة تمس الآخرين، تسيء للآخرين. وبالتالي نتمنى من العلي القدير إن شاء الله أن يكون المستقبل أحسن فأحسن إن شاء الله. شكرا. If you would allow me, I can translate quickly the essence and the gist of the answer of His Excellency the Ambassador.
Otherwise, unless I have a better translation of everything. So I will translate briefly for those who do not understand Arabic. Well, the answer of His Excellency was saying that the international organizations, especially the YEC in the case of the Muslim communities, that is the Organization of Islamic Cooperation, are very important, and that we are not alone in this world. We are surrounded by many other nations, other entities, etc. So the strength of these organizations from diplomatic perspective is in the unity, in having the same word, the same perspective. It's not an easy thing. And we are seeing how Islam is being attacked these past decades. And within these organizations, we can do a lot to preserve this image of Islam as a good religion of peace and for building peaceful world. And he finished His Excellency by wishing that the Islamic world can reach this unity and this understanding. Well, here, I mean, I can add, if you might allow, that by a simple question, because a lot of people in the Muslim communities are understanding what these international organizations are doing. I can answer by another question. Imagine what would happen if there is, and I'm talking here from a diplomatic perspective, what would happen if there was not these international and the regional organizations? So it's just to say, and here we are talking about diplomatic communication. Diplomacy is important because diplomacy in essence is seeking a peaceful world. Because if there is no diplomacy, no international or regional organizations, there will be war. There isn't that much many wars because there is diplomacy there. There is international organizations like the United Nations. There is the OIC where Muslim countries can talk between each other. They can have differences, but they manage to agree and to solve problems. So diplomacy and these organizations are very important in our world. Otherwise, there will be only war in the world, but no communication, no talking. Thank you. So for your first question, I think your second question, I think you talked about the justice in Islam, if I don't mind, and how we can build a peaceful world by applying all these precepts of Islam, etc. I don't know if there is any speaker who can talk about this, unless Mr. Sheikh Kubaiti maybe, who can give his perspective or answer about this subject matter. Thank you. يعني ممكن تذكير فقط بالسؤال إذا كان هناك سؤالين. أخي ممكن أن تعيد السؤال على الشيخ قبيطي؟ جزاك الله خيرا. بالنسبة للسؤال الأول ما يتعلق بتحقيق السلام، ولابد من أن يكون هناك شرط أساسي وهو عندي العدل الشامل بين الناس مسلمين وغير مسلمين. وكيف يمكن تحقيق ذلك يا شيخ؟ ممكن إجابة من حضرتكم. السؤال هذا حقيقة مهم جدا، أن ننشد تحقيق السلام وأن ننتظر أن نحقق العدل الشامل، فهذا أظنه من قبيل المثاليات، لأن العدل الشامل هذا
هو أمر فوق طاقة البشر، فالبشر معروفون بالعجز، والعدل الشامل هو أمر رباني إلهي سيتحقق يوم القيامة في الحقيقة، هذا العدل الشامل. ولكن نحن كبشر لا يمكن أن نطلب العدل الشامل، ولكن هناك أسس لتحقيق هذا العدل، هو أمور القوانين. إذا احترم الإنسان قوانين معينة توضع له يعني بين مختلف الدول على المستوى الدولي، على مستوى المؤسسات، على مستوى الأشخاص، إذا كان هناك مؤسسات قوية حامية فيها قوانين معينة، من خلال هذا القانون يمكن أن نتعايش. أما أن نتحقق بالعدل هذه مسألة يعني صعبة جدا، لأن الله سبحانه وتعالى خلق يعني البشر متنوعين، وخلق الشر والخير في الخلق، هذه حكمة ربانية، والحكم والعدل الشامل يتحقق يوم الدين. ولكن القوانين يمكن للإنسان أن يتعايش من خلال احترام القوانين أولا، ثانيا من خلال يعني المبادئ والقيم التي يمكن أن يتربى عليها من خلال المؤسسات التربوية، المدارس، المؤسسات، هذه أمور. أيضا الأمر الثالث هو الرجوع إلى الاحترام، هذه يعني الرجوع إلى الدين. ففي الحقيقة التدين هو أمر هام جدا، لأن الدين ليس فقط طقوس، الدين أخلاق، والتخلق أمر محمود جدا. الأمر الرابع هو الإنسانية. إذا تحلى الإنسان بالإنسانيته واحترم نفسه، فيعني هذا سيسهم إلى حد ما في التعايش، ولا نقول شامل، ولكن نقول التعايش بين المؤسسات، التعايش بين الشعوب، التعايش بين الأشخاص، والتعايش بين الجماعات. نعم إن شاء الله، جزاك الله خير. إذا يعني إذا أردنا yes. نعم تفضل. Yeah, thank you very much. Thank you very much for your response. And also right now, I think the moderator is about to close the webinar session. So we are still preparing. And also thank you very much for all comments and also questions raised in the chat box. I think because of the limited time, we would like to respond all the questions later on in another opportunity. Okay, so this is the last question, and it was asked by the first person who was on the floor, and we couldn't hear clearly what he was saying, and we are really sorry for that. So he was saying in the beginning, and I will see it in Arabic for our Sheikh Said Al-Qubayti Idrisi, هو قال يعني في مداخلته على أن الصوفية ستدعم وتقوي المبادئ الأساسية للإسلام في التربية تجاه عالم مليء بالأمن والأمان. وكان سؤاله What do you think of Sufism curriculum for Muslim peace in the world? ما رأيكم في الصوفية كمذهب أو كطريقة نحو تحقيق السلم في العالم الإسلامي؟ من خلال يعني هذا وضع الصوفي كوريكولم، يعني المنهج الصوفي يعني في مناهج الدراسية لمختلف الشعوب، لأنه التصوف هو جوهر الدين الإسلامي، ولكنه هو في نفس الوقت جوهر الوجود الكوني. يعني لأن الإنسان يمكن أن يتعايش من خلال مبادئ الصوفية، لأن الصوفية روحانية قبل أن تكون يعني طقوسية، هي الروحانية، وهذه الروحانية الله سبحانه وتعالى نفثها في كل الخلق. لذلك فالمنهج الصوفي هذا يمكن
يتحقق. ولذلك نحن يعني من خلال لا المركز الأكاديمي الدولي للدراسات الصوفية الشمالية ولا من خلال الاتحاد الصوفي الدولي الموجود في إندونيسيا نحاول ونسعى الآن جاهدين إلى وضع برنامج يمكن أن يدرس كمادة للدراسات الإسلامية وأيضا كمادة للدراسات الدينية للتربية الدينية في المناهج الدراسية انطلاقا من المستويات، يعني من المستوى الابتدائي إلى المستوى الإعدادي إلى المستوى الجامعي إلى مستويات يعني عليا جدا في الدراسة. وهذه المبادئ وهذا المناهج، وقد ألفنا كتب في هذا الأمر، ألفنا المنهج الفريد وألفنا المنهج اليقين وألفنا عدد من الكتب في هذا الأمر. فإذا وضع هذا الأمر يعني فعلا سيكون داعمة وركيزة أساسية في الاستقرار، ليس استقرار العالم الإسلامي والدول الإسلامية فحسب، وإنما استقرار الكوني. لأن معظم جذور الإرهاب هي ناتجة عن عدم فهم للدين وعن عدم فهم يعني لمسألة الإنسانية وعن عدم احترام لوجود الآخر. هذا يتنافى تماما مع المبادئ الصوفية التي تقوم على المحبة بغض النظر عن الدين، بغض النظر عن العرق، بغض النظر عن الجنس. هي محبة، هي فيض رباني أفاضه الله سبحانه وتعالى على قلوب الأنبياء ثم على قلوب العارفين بالله والأولياء، ثم هذا الفيض عم الكون. فتجد الصوفي منسجما مع نفسه محبا لغيره، نافعا لمجتمعه، نافعا في أسرته، منتجا في دولته، نافعا لمحيطه وللإنسانية جمعاء، ولا يشكل خطرا على أي حد. فلا يوجد في تاريخ الإسلام رجل صوفي قام بتفجير نفسه في المسجد أو قام بتفجير نفسه في المعبد أو قام بقتل يعني فجر المعابد اليهودية أو النصرانية. هذا لا يوجد عندنا في تاريخ التصوف، لأنه تاريخ قائم على فهم حقيقي للدين الإسلامي، هو فهم نابع من المحبة ونابع من التعايش ونابع من احترام الآخر ومن التعايش مع الآخر. وهذا سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت كلها هكذا. والصوفية تستند على كتاب الله وعلى سنة رسوله، ولكن هذا الفهم النير، وفق هذا الفهم النوراني النبوي الذي يقوم على التعايش ويقوم على المحبة ويقوم على الإحسان، ولو مبادلة الإداية بالإحسان، ليست مبادلة الإداية بالإداية ولكن مبادلة الإداية بالإحسان. هذه هي المبادئ الإسلامية السامية التي تعلمناها من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن هذا الأمر وضع مناهج دراسية، هذا أمر يحتاج إلى مجهود كبير جدا، ويحتاج إلى تعاون بين المؤسسات يعني الدينية وأيضا بين الوزارات المسؤولة عن القطاعات الدينية، عن الدراسات الدينية في كل البلدان، وأيضا عن رؤساء الجامعات، وأيضا تعاون بين الهيئات. يحتاج إلى إرادة سياسية قوية في هذا الأمر. والحمد لله المغرب الآن يقوم بتجربة رائدة في مجال التزكية، فإدخال التزكية إلى الدراسات وإلى الدراسات الإسلامية سيعمل على تخفيف كثيرا في المستقبل القريب، على تخفيف كثيرا من هذه هيكلة التعصب التي تنتشر في بيئة الجهل وفي بيئة يعني الفهم السيء. Well, thank you very much for the response. The last questions raised by our webinar participants. Sorry, please. Baik Bapak Ibu yang kami hormati, yang barusan tadi adalah untuk menjawab pertanyaan dari Bapak Duta Besar Indonesia yang ada di Afghanistan, yang tadi sempat ada kesalahan, ada kendala teknis sehingga kita baru menjawab di akhir. Well, ladies and gentlemen, so after this is the certificate present. Yeah, now is the time for us to present a certificate of appreciation for all speakers from the Rector of Universitas Negeri Semarang. So the first certificate is for the Ambassador of the Kingdom of Morocco to the Republic of Indonesia.
His Excellency Odia bin Abdullah. And then the second certificate is for the Deputy Ambassador, Mr. Munir Belayaji. And also certificate that has just been handed before actually mark the end of this webinar. So ladies and gentlemen, we believe that by the completion of this program, we will actually can build better human civilizations through the spirit of nationalism. And Bapak Ibu yang kami hormati, demikian webinar internasional antara Kedutaan Besar Kerajaan Maroko di Indonesia dan Universitas Negeri Semarang. Sampai jumpa di lain kesempatan. Terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu yang telah hadir di auditorium Profesor Wuryanto pada sore hari ini, dan kepada seluruh pembicara kami ucapkan terima kasih. See you next time. Goodbye. Ma'assalamah wa ilal liqa biidznillah narakum fi khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Tahun perjalanan Universitas Negeri Semarang menjadi pilar kemajuan pendidikan Indonesia. 55 tahun mengantar talenta muda mengabdi di berbagai penjuru persada, menebar nilai konservasi, menginspirasi kemajuan negeri. Dilandasi niat mulia mencerdaskan bangsa, Universitas Negeri Semarang lahir tahun 1965. Ia bermetamorfosis menjadi rumah ilmu pengembang peradaban unggul, menjadi kebanggaan Indonesia. Ia selaksa kereta, di mana niat tulus menjadi rel, dan prestasi menjadi energi penggeraknya. Itulah yang mengantarkan UNNES dewasa menemu jati dirinya, siap menapaki hari baru sebagai universitas berkelas dunia. Secara kelembagaan, sejak tahun 2016, UNNES telah dikukuhkan sebagai universitas unggul terakreditasi A. Ia juga menjadi rumah ilmu yang diminati anak-anak muda, menjadi peringkat 5 perguruan tinggi paling diminati di Indonesia. Kualitas akademik mengundang pengakuan masyarakat dunia dalam 10 tahun terakhir. Akselerasi jumlah prodi terakreditasi A mencapai 65%. Pada waktu yang sama, lembaga-lembaga dunia mengakui keunggulan melalui akreditasi dan sertifikasi internasional yang diperolehnya. Hasilnya, Universitas Negeri Semarang menjadi ruang nyaman bagi lahirnya cendekia muda berkelas dunia. Prestasi mahasiswa bertebaran dalam bidang akademik, inovasi, kewirausahaan, seni, dan olahraga. Laksana pohon yang terus bertumbuh, semakin rindang, semakin indah, semakin besar kebermanfaatannya.
UNNES unggul untuk Indonesia maju.